ndibulele ukumenywa apha kwiVukani Community Radio bethunana isitishi sethu sasekuhlaleni. Ndibulele nakuwo ke DJ Absa. Igama lami ndinguNomsa Chaka, ndizalwa phaa eTsomo eJojweni eQutsa. Kodwa ke i-stage name sam ndingushe. I'm a poet. Ndiyazibhalela ke nee-poets zam. Alright, Nkosi kakhulu. Xa uthetha ngeQutsa ndiye ndicinge iNewmine. Ukude kangakanani kuyo? Andikho kude kakhulu eNewmine, sehlulwa yilali nje enye ekuthiwa kuseThaleni. Mna ndiseQutsa eJojweni, ndisemdeni weXolobe neQutsa mna ngakwamagwevana. Nkosi kakhulu, masibaleke siya kwintengiso, siyabuya ngongoko. Vipa Trading and Projects, iVipa senza i-burglars, painting, landscaping nokuchabanenca. Sikwenzela umsebenzi okudidi ngamaxabiso aphansi. Sifowunele okanye usithumele WhatsApp ku-071 266 1422. Vipa Trading and Projects. Alright, Nkosi kakhulu umphulaphuli. Ushe masibulele mani ngoSilinda. Khawuchazela umphulaphuli isakhono sokuba yimbongi siqale njani, wasiqaphela ngoluphi uhlobo? Okay, enkosi kakhulu bhuti. Mna ndiqala ubhala uthi ndisemncinci kakhulu. Qha ndandingazazi uba ndibhala into yaphi. Nako vese kufike nje into ethi mandibhale, ndikhuleke ndiselusa. Ndithi noba ke ndiphaa endle kubekho into endifikelayo ethi mandibhale, but ke loo nto isandifikela nako naxa ndihambayo. Ndilungise okanye ndizame ukucacisa kakhulu kweli cala lembongi. Mna ndiyimbongi yosiba, andiyiyo le ive idanduluke. Ndile ibhalayo mna ndiyosiba. Le nto ke indiqalile, kodwa ke ndaze ndaza apha eRhawutini ke njengangokuba ndilapha eRhawutini ngenxa yamadlelo ahlaza ke. Ndaze ndadibana neproducer yam enguSiphiwo, yathi hayibo khawukhe ufake ezi poems zakho and then sizasifaka isingci, utsho oko ke ii-instruments. Hayi ke ndabe ndingenile ke ngolo hlobo, kodwa akabikho CD sendiyikhuphile. Ndisapheka le mbiza yam kuba ndifuna ukuyimixa ne-afropop, sendiyifakile nayo qha isesembizeni. Okay, siyafuna ke ngoku ukhuthaze umuntu ngeli xesha onqwenela naye ukuba yimbongi afane kunye nawe, nokumcacisela into kokuba zeziphi izinto eziyimicelimngeni kuyo yonke le nto. Okay, enkosi kakhulu DJ Absa. Okokuqala xa into yembongi ndingase nditsho ndithi sisiphiwo le nto, because inokufikela sometimes uhamba nje ndisendifuna ubhala ngo-DJ Absa. Uyayibona, kubekho amazwi, kodwa ke udla umuntu ke kufuneka ayimamele ke laa nto, because it's a inner voice. Laa nto iyakuhlebela apha ngaphakathi babhala into ethile nethile. Then ke ubhale ke mhlawumbi useteksini. Xa sowufika endlini ke ngokuba xa uyimbongi amagama uyawalandelelanisa, akufana xa uzibhalela nje ikufikele. So uthi usawufika endlini ke ngokufika uwalandelelise amagama. Indlela yona ayilulanga, andifuni ukuxoka bethunana. Ndifuna qha ukhuthaza abantu, le nto xa yakho uyiphila yima kuyo, kodwa uzawude uphumelele. Nam ndiyapheka, oko ndandiqale ukupheka ngo-2018, ndisapheka nanamhlanje ngenxa yento ezithile ke zakhona, kodwa kona ndijonge phambili. Imingeni ikhona ke kakhulu, because xa ungenile kweli cala lomculo uye ufumanise into yoba kubakho imali eninzi efumaneka efunwayo, so ufuneka uze ujimile. And ngoba kaloku ii-funds zinqabile, so nam ndingumntu osebenzayo, ndithi xa kuphume loo mali yaloo track ithile ndiyinyanzelise iphume itrack, ndiyithathe ndiyibeke ecaleni, ndike ndiphinde nohoye iingxaki zam. Nantso into endilibazisileyo. So ndingase ndithi ke kumphulaphuli mna, qiniseka kule nto yakho, uyazi uba qha imini yakho inye uzawuphumelela, uzawubheka phambili. Enkosi. Alright, ushe ke masive ke ngokwakho amaphupha. Uzibona uphi ngayo yonke lento nesakhono unaso kwiminyaka embalwa ezayo, unqwenela ureacha aphi level? Mna ndirhalela ubhala incwadi, kodwa ke sendiyatsho nje mna inoba ndinazi i-28 poems esendizibhalile endinazo encwadini yam. Ndirhalela ufika at least phaa ku-80, so that ndikwazi ke ngokuba ndibe yi-author, ndibe nencwadi yam ezathi isingci sakwana izawutsho. Okay.
Ndiyafuna ke xa sibuya phaa kwintengiso usinqokolele nje abantu abafuna ukunika inkxaso especially ke ngokwamaphupha akho seluwacacisile, abantu abafuna ukulandela, abantu abathanda umsebenzi wakho baza kufumana njani? So uzawusichazela ke nabo bafuna imibongo yakho bayifumaneka njani especially kwi-social media platforms nenamba. Kodwa ke masiqale ke kwintengiso, siyabuya ngongoko. Enkosi DJ Abza, ndakulinda. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzingca nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road, Kukomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Alright, Nkosi kakhulu ke siyabulela ilishumi imizuzu phambi kwentsimbi yesihlanu sawuthi chuncembe mphulaphula kuya ke kumbongo kaWushe. Ushe bakufumana kanjani kwi-social media platforms nenamba kubantu abafuna ukuxhasa nabakulandelayo nabafuna imibongo yakho ifumana kanjani? Alright, enkosi kakhulu bhuti, ndizawuqala phaa kuFacebook ndinguWushe ndizimele nje, then kuTikTok ndinguWushe the poet, then ku-Instagram ndinguWushe _61. Inumber yam ke ithi 065 991 8746, and then ekamanager yam ngu-081 749 6108. Mr. Fuzane ke lowo ungumanager wam. Ndiye ke ngokulenda uthi abantu abafuna ukundixhasa, ndingathanda kakhulu, ndiyavuya futhi xa sibanjwa ziireyido zasekhayeni apho sisuka khona ezinjengani lulutho kuthi. Singacela noko ukuncedakala bethuna nalapha kwiChrizane noko khe basibonelele sikwazi ukuphumelelisa ngakumbi ke ukuphuhliza kweli cala leencwadi. Ndirhalela imibongo yam ukuyishicilela ihambe ezikolweni. Ndingarhalela nje uncediswa apho. Le yomculo noko ndiyakhe ndikhathalaze sendiphakathi ngoku. Enkosi. Okay. Nkosi kakhulu Ushe, siyakukhulula kodwa ke khasichazele lo mbongo siza kuwudlala uthetha ngantoni lo mbongo usiphathele wona namhlanje? Oh, okay, lo mbongo wam uthi ukufa. Ndike ndathi ke xa uyimbongi amagama uyawalandelelanise, ndiyakunyukula ukufa. Le poem it is based kwii-events zam ndaswelekelwa ngumama ndaphinda ndaswelekelwa ngusisi wam uMafungwashe asekhaya. Then ngam ke wona kwii-events zam endlule kuzo. So ndiyawuthuka ukufa, ndiyakunyukunya ukufa, ndiyakugxotha, ndiyakuxosha kuwelele ngaphesheya. Itsho ke ipoem yam ithi ukufa. Nkosi kakhulu ke Ushe, masibulele ngexesha lakho, nathi ke siVukane FM sikunqonelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Ndiyabulela kakhulu DJ Abza, siyabulela kakhulu bethuna ngevuka. Ntona ndiyalibala ukhe ndizodlula apho xa ndikhona. Kodwa ke ngenye imini ndizazodlula bhuti, niyasikhulisa kakhulu bethunana. Siyabulela, hlalani nisenza njalo, sithi ngatsho ke mbelo bhonxini. Sawuke bhuti. Nkosi kakhulu mphulaphula, zabaleka ndiye kwintengiso phambi koba ke siye kumbongo kaWushe the poet. Nguye ke ebesincokola naye ngosuku lwanamhlanje waseQutsa. Utshilo wathi ke ufuna uniphathela ke umbongo ngosuku lwanamhlanje, and then ke pheke exesheni sathi chuncembe mphulaphuli ukhangela ke uba sihamba ngoluphina kuhlobo i-double play. Siya ke kwintsimbi yesihlanu kwiindaba zentsimbi yesihlanu mphulaphuli. Masambe ke nala topic yethu light siyilindile kumphulaphuli ke sive kwelakhe icala uthini na ngolu hlobo. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzingca